Ok, so, m be alitolu bee kontoŋ na. M be a fo la le ko n naata Banjunu le bii. N naata Bakary Mansakunda la suwo le kono. N naata a jiibee. Bari ŋa a tara ndeysaan, m be kuwolu fo kaŋ minnu ye a loŋ ko wolu le keta nuŋ. Ate la aniŋ moo doolu kabiriŋ Yaya Jammeh ye i muta nuŋ in 1996. Itolu keta moo foloolu ti mennu ye a loŋ ko Yaya Jammeh ye i muta nuŋ ka i toorandi, i ye i lipa, i ye baloolu tilimbaliyaa fo doolu banta. So bii n naata futa a ma, kayitoolu lem ɲiŋ ti, wo taayimoo meŋ i ye a muta, i ye i charge nuŋ, Sirif Tambadou wo le keta nuŋ i la lawyer ti. So n naata Alhaji Bakary jiibee bii, n naata a kontoŋ. Parce que nte fanaŋ mama teerimaa baa le. Assalaamu aleykum. N fele n bi jaŋ, n niŋ Seeni Maariŋ le bi jaŋ. Ŋa a tara jee, a fanaŋ ŋa a saba naŋ, ŋa a naati. Seeni, ate mu, Alhaji Bakary, Seeni mu journalist le ti, ate fanaŋ be GRTS. N niŋ a naata ɲoo la jaŋ. Seeni, m batu nte sii jaŋ, wala jaŋ. M be a fo la ko baraka, assalaamu aleykum. M be i ɲininkaa la, i si i too fo puru mennu be jiibeeroo la, i si a loŋ niŋ jumaa le be jaŋ bii. Nte too mu Bakary Mansakunda le ti. N wuluuta Badibu Jaaja. Badibu? Jaaja. Badibu miŋ to? Kana ni kana o ke paabi ala ko tiya. Saayiŋ, ŋa i ɲininkaa, i ko ite be nuŋ, i mu nuŋ Jawara la moo baa le ti, kabiriŋ a niŋ mama ɲoolu Seeku Njaay. Jawara buka taa, a buka taa nte kooma. Nte le mu a la pilot ti faŋ. Niŋ mitiŋo be keeriŋ, nte le ka Land Rover tanka. N ka duniyaa yaala. Niŋ n naata mitiŋo soto la Dawda, ŋa a fo a ye, ite mitiŋo ke la jaŋ, a be tambi la jee la. Anduŋ i ye meŋ fo a ye, a ka wo le ke. Haa. I niŋ Jawara la nataaloo mu ɲiŋ ti. A fele, fenko tiloo loota jee, bari i si a tandi. I niŋ Jawara le ɲiŋ ti. I niŋ Jawara le ɲiŋ. Haa, i ko wo tumoo Jawara buka mitiŋ ke, i maŋ taa daameŋ. Nte mu a la haaŋiraa ti le. Saayiŋ muŋ ne ye a tinna woto Yaya ye i muta, a ye i muta le puru i niŋ Jawara la kuwo teema fo? Haa, nte mu Jawara le ti. N ɲanta n faa la le. N ko ali diyaamoo bula. Alo, diyaamoo kana. Haa. Ko i ɲanta nte faa la le. Nte le, haa, Yaya la NIO le. Haa. Daba Maare na ɲoo, haa, Daba Maare na ɲoo. Fode Bari ɲoo le. Wo le ye m muta ka m baloo bee tirimba. Haa. I ye a moyi le, n diŋ fuloo ye wolu fanaŋ muta le. Meŋ keta i mutalaa ti, wo le mu Yankuba Tuure ti. Yankuba Tuure. Yankuba Tuure. Meŋ be wala Tobacco Road jaŋ. Hani Yankuba Tuure, ma Yankuba. Tumaani miŋ te la Jawara la minister of local government. Haa. A ye n diŋ fuloo bee muta. A ye hafu daa n ko, NIO ko, wo le naata n kamma jaŋ. N ko a ye n diŋolu maŋ taa bii, maŋ taa sooma. I taata n na diŋolu muta kuru moyitoolu la baadee kooto le. I ye i muta wolu to, Burama niŋ Lamin. Saayiŋ wolu bee fele, i bee borita, i bee be tubaabu. I ye a moyi le, Yankuba Tuure le wo ti. A ye NIO meŋ kii n na, Mendi. A ka, ŋa a ɲininkaa, a ko ate wuluuta Half Die le, n ko a ye jene ye i kii naŋ. A ko, i ye woodali dii nte la ko ŋa naa i diŋolu kamma. I ye n na dindiŋolu samba, n na dindiŋolu bee bulu kari wo. Usain Dabo faŋo kiliŋ, ate le mu n na looyaa ti. Usain Dabo kiliŋ, UDP, haa. Ate le mu n na looyaa ti dindiŋolu la kuwo to. I ye a moyi le. Yankuba Tuure, n diŋo la musoo a ɲabita wo le kaŋ. N na Demba. Wo la musoo, a ɲabita wo le kaŋ, duŋ ate le niŋ Sirifu Maroŋ taata wo futuu sitoo. Yankuba Tuure, bari Yankuba Tuure biriŋ wo tambita fo saayiŋ a nene naata i yaa le baŋ? A kacaata a ko i si hakoo boyindi a ye. Hani. Yankuba maŋ naa, a maŋ naa, a maŋ futa. So a ka munta Fode Bari aniŋ Daba Marena. Wolu le ye alitolu muta duŋ. Alitolu moo jelu le nuŋ? Ntolu, moo jamaa le, bari i ye ntolu moo 25, i ye ntolu le caaki, ntolu le ka taa kiiti dulaa, n niŋ Sumayila Jawara. I ko ali la crime mu muŋ ne ti, ali ye muŋ ne ke fo i ye ali muta ka ali tilimbaliyaa? I ko ntolu loota le, n lafita ka Yaya la mansakundaa boyi. Haa, i ko alitolu lafita Yaya la mansakundaa boyi. Haa. So, wo le i ye ali charge. Haa, i ye n charge wo la. Fo criminal charge. Haa. Criminal charge. Nigeria joojoo, a benta wo le fee, Bubakar. Haa. A benta Nigeria joojoo le fee. Haa, Bubakar. So, alitolu ye waati jelu le ke mutaroo to? N ko kari 18, nte Bakary Mansakunda ɲoŋ. 18 months. Haa. So kabiriŋ wo 18 months o kono, i kori buka ali tilimbaliyaa nuŋ, ka ali I ka n tilimbali, i ye n baloo bee le lipaŋ lipaŋ, ka kuraŋo bula n siŋo la, ka kuraŋo bula n daa kono, ka n baloo bee muta. Ka kuraŋo bula, alitolu niŋ Ousseynou Ndiaye ɲolu le mutata ɲoo la fo? Aniŋ Ousseynou ɲolu ye ntolu tara jee. Ousseynou Ndiaye. Haa, Ousseynou ɲolu ye ntolu, ka taa OJ Jallow ɲolu, wolu bee ye ntolu tara jee. OJ ye tara jee. Ka taa MC Cham ɲolu, wolu bee ye ntolu tara jee. Haa. Wolu ye ali tu jee le fo ali niŋ wolu bee be jee ɲoo la? I naata, i ye m bee bula ɲoo la. I ye alitolu bee bula ɲoo la. I naata naa m bula. Bari saayiŋ kabiriŋ wo keta, i ko doolu banta le. Haa, Jobarteh Manneh ɲolu banta. So bari a ka munta ite fanaŋ saayiŋ i buka taama noo. Kabiriŋ i ye m bula luŋ niŋ bii tee, m maŋ taama noo. Kabiriŋ i ye i bula fo bii i buka taama noo. M buka taa noo. Niŋ m bi taa n na jonkoo la, n ka kuruntu le. I ka kuruntu. Haa, niŋ m be sii la ɲiŋ silaŋ kaŋ, n ka try fo n si sii noo. Niŋ n siita jaŋ, n ka ɲiŋ tere le muta, niŋ wo nte heart complaint be n soto. Haa, parce que i buka taa noo. Haa. So i ka tere le maa la pour i si tere jiibee. Haa. N si ɲina duniyaa kuwo doolu. Pour i si duniyaa kuwo doolu loŋ. Yaa, n ŋa a fo i ye. N ŋa a fo meŋ be n kunto teŋ, wo le be Jawara kunto. N futata supermarket. Kabiriŋ n futata supermarket, ɲiŋ naafoo 12 ye wo le duŋ. Jawara ye doo duŋ, a ye doo duŋ nte kuŋo la. Haa. I maŋ naafoo je jiibee. Haa, wo le wo nataaloo ti jaŋ ne. Ɲiŋ naafoo le. Jawara ye fula le saŋ, a ye kiliŋo duŋ, a ye kiliŋo duŋ ite kunto. 12 ye wo le diyaa. A ye kiliŋo taa, a ye a ke a kunto, a ye kiliŋo ke n kunto. Ok. Wo mu kuu meeta le, wo tuma, m maŋ a miira wo tuma i faŋo. A time o meeta le. Yeah. A time o meeta le kay. Saayiŋ, Yaya Jammeh la kuwo duŋ, alitolu lafita i ye muŋ ne ke wo to, because a fele i ye meŋ fo, alitolu la moo doolu banta le, ite biriŋ wo to fo saayiŋ i maŋ taama noo, i ye kuraŋo bula i daa kono, ka kuraŋo bula i baloo bee kono. So ite ye a miira i lafita muŋ ne i ka ate la? Nte Yaya Jammeh lafita bii faŋo ye a samba naŋ, ye a landi n koto. Ŋa ŋa sansoo ke Barrow la kuntoo kono, ŋa a mara. Niŋ i maŋ Yaya Jammeh ka a mara doroŋ, nte be lafiriŋ wo le. Haa. Duŋ Baajuloo, i ɲanta n na luwaa joo la. Kari 18 m be bataa kono, m maŋ tara bataa kono fo bankoo la kuwo. Bankoo ɲanta i kooma feŋ na, i ye a loŋ ko nte meŋ ti. 18 months. Haa. Saayiŋ kabiriŋ Barrow la mansakundaa naata, i niŋ itolu be ɲaadii le, i niŋ i kacaata le, because ŋa i diŋo je jaŋ ne saayiŋ, i diŋ kiliŋo ɲiŋ, i ye meŋ toolaa lawyer Ousainou Darboe la. So i niŋ itolu ye kacaa ke le fo? I be siiriŋ jaŋ meŋ to, Barrow naata jaŋ. Haa, Barrow naata fo jaŋ? Haa. Haa. Ousainou, i maŋ i la force fanko. Haa. Journalist o, portaloo samba naŋ. A ko i nataaloo naata. Seni, haa. Haa. Ɲiŋ ne mu i la force coalition taa ti. Haa, Ousainou Darboe. Haa. Haa, fele, haa. Ousainou Darboe le ɲiŋ ti, haa. I la force coalition o, UDP, PPP aniŋ GPP. Haa, Ousainou Darboe. Ŋa a je le, haa. So ŋa Barrow fanaŋ nataaloo hayi naŋ laari la siiraŋ kaŋ jaŋ. Seni ma, ɲiŋ ne Barrow fanaŋ taa ti. So ite ka Barrow le support? Nke, i bee mu n na dindiŋolu ti, nke i bee le support. Barrow niŋ Ousainou. Haa. Nte le taa mu ti. Bari saayiŋ i niŋ i kacaata le, komi meŋ keta i la teŋ, i ye a fo i ye ne aniŋ. Barrow be siiriŋ siiraŋ kaŋ jaŋ, ŋa a fo a ye. Haa. Wo tuma a keta president. Aniŋ wo tuma a maŋ ke president. Wo tuma a be campaign la. Haa. Wo tuma a maŋ ke president. So i lafita ka a je le saayiŋ? Barrow. Haa. Waati wo waati, n lafita ŋa a je le, kaatu ko ŋa kuŋo kii la a la, a la fankoolu naata n nooma la, a la NIA olu naata n nooma jaŋ ka ɲininkaa. Ko nte la taa ate feeyaa la, kaatu ko niŋ m bi taa daa wo daa, i be n sika la. Haa. Niŋ i bi taa, haa, i buka taa noo, haa. Haa, ka n sika. So, bari ŋa a loŋ ne, Barrow fanaŋ, a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ kuliyaa. A si ke noo, ate fanaŋ si lafi ka wuli ka naa ka i tara jaŋ ka i jiibee. Ayiwa, ko presidentyaa la a maŋ diyaa, bari waatoo doolu bi jee niŋ moolu maŋ siyaa, a si bori noo kata bake ka naa ka i jiibee. Ayiwa, wo le fo a la dindiŋolu ye a ko, ali ye a fo Pa Bakary ye, m maŋ ɲina a la. Niŋ n naata rawunoo la, m bi naa le fo a la suo kono. Haa, wo kumoo duŋ moo daa, moo naata wo fo. Bari ɲiŋ kuwo de, Yaya Jammeh la ɲiŋ kuwo, a jaakaloo. Ko nte biriŋ i ye ɲiŋ fo n ye ko 1996, nte jaakalita. Nte ye a miira nuŋ fo a la ɲiŋ labaŋ, waati labaŋolu le, yaa biriŋ a sii luŋo. Ate ɲiŋ kewo kuruyaata le biriŋ wo to. A ye kuwo meŋ ke nte la. Bari ye, la ilaha illallah, ye kuwo meŋ ke nte Bakary Mansakunda la, a jawuyaata. Haa. Bakary, n na ali la kayitoo doo je jaŋ. Ali taata fo moo 19. I ye i dammaŋ ne too safee jee, a ke jee separate trial, wo le mu ko, you know, i be ite la kuwolu bondi la, i ye niŋ melu muta. Muŋ ne ye wo saabu? I ko be n faa la. Haa? I ko i be n faa la. Haa, kono i be ite faa la. Haa. Wo le ye i taa bondi ɲiŋ doolu taa. Yeah, because a be safeeriŋ jaŋ ne, all the names here, a fulente, i ye a ke jee separate trial. A silaata number 5. Haa, i ye ite ke teŋ, i ye a ke jee separate trial. Separate trial. So, a ka munta i ko i be façon doo le dii la ite la. Haa. Wo le mu kalli patron. Hani niŋ ɲiŋ doolu meŋ ne, nte kiliŋ ne ka taa kuu dulaa. Niŋ i ye n samba kuu dulaa, i ka ɲiŋ haasoo la jurumiŋ kaŋ, i ye n siindi jonkoŋ. I maŋ soŋ nte duŋ moo la. Meŋ ye ɲiŋ tilimbaliyaa ke, hani saayiŋ doolu be baluuriŋ. Haa. Ala ena wole be baluuriŋ. A ko Fodé. Ite ye jumaalu le kalamuta mennu be baluuriŋ wolu kono? Saayiŋ n maŋ hakiloo tu kaatu wo waatoo Joolaa, i ka a fo i ye nte dammaa le muta. I ko nte dammaa le mu criminal ti, nte le ye ɲiŋ kuwo ke, ka ɲappi nte dammaa, hani kiitii dulaa. Nigeria joojoo ko ye ali Bakary Mansakunda bula, ali ye a faa le, saayiŋ ɲiŋ, nte te ɲiŋ na kiitiyo noo la, kaatu ko a buka loo noo. Niŋ a naata a ka tu laariŋ, ali ye meŋ ke a la, a jawuyaata le, wo to Bubakar le taa ko, i ye a moyi. Wo tuma wo le mu, fenke le mu, Mustapha Amara, wo le mu justice. First justice. Mustapha Amara. Haa. Maŋ ɲina, yaa. Saayiŋ fenkoo wheelchair be ite bulu, i ka sii meŋ kaŋ? No, aniŋ n na dindiŋolu ko baa, doo bi jee a motomaa le, i ka sii le i ye a baaroo muta, bari n maŋ soŋ. I maŋ soŋ? Saayiŋ duŋ? N be jaŋ. Haa? N be jaŋ. Ite lafita sii la teŋ ne, i maŋ lafi i ye wheelchair dii? N lafita faŋo, ɲiŋ waati ŋa a fo Dabo faŋo, ŋa diplôme, passeport o samba n na. Kaatu ko, n ɲanta taa la dulaa to. Dulaalu meŋ n ɲanta taa la bee to, Dabo te wo kayitoo bee ɲini noo la n ɲe, wo visa ɲini noo la kaatu. Bari niŋ ŋa n na diplôme, passeport o be n bulu, n si taa anytime, daa wo daa, ŋa taa n jaara. I ye wo fo Dabo ye ne pour i ye i maakoyi diplomatic passport. I si a je access o ɲiŋ si easy. Haa. Ŋa a fo Dabo ye. Paa bi a felenti, a te mee baa la, i be commissionoo commencé la, commissionoo meŋ ye a loŋ ko i be Yaya Jammeh la kuwolu jiibee la, a ye moolu mantoora ɲaameŋ. I niŋ wolu be booriŋ ɲoo kalama le baŋ pour i fanaŋ si la? Sumaila Jawara lafita faŋo niŋ i ye diyaamu, Jawara dinkewo. I ye a loŋ ŋa a fo i ye ne kabiriŋ kunuŋ. Haa. So ɲiŋ TRRC meŋ ka naa, i ye a kalamuta le pour ka naa Yaya ye mennu ke, i be a kuwo kacaa la jee, doolu bi jee, i be wolu joo la le, mennu ye a loŋ ko i lafita a la jaaraloo la, i lafita i maakoyi la pour ka kuwolu sooneyandi. I niŋ i be ɲoo kalama le, i ye a moyi le. Haa. Sumaila Jawara faŋo lafita niŋ i ye diyaamu. Jawara diŋo. Jawara diŋo. A la namba be n bulu. Joo, n be a kumandi la, nte faŋo ka taa paa bi, ŋa a jiibee, n taata a jiibee nuŋ, a maŋ mee. Bari Yaya Jammeh la kuwolu de. So, Ousainou fanaŋ, a ka munta, Ousainou Njie, a ka munta ate fanaŋ biriŋ i ye a bula a maŋ mee, wo le to la a banta. Haa, wo le to la a banta. A maŋ kari kiliŋ soto a. A ka munta i ye a fanaŋ lipa le. I ye a lipa. I ka a dampu jaŋ ne, kono ɲiŋ ko, i maŋ janju Jammeh ka malu te jee. I naata, docteuroo buka malu. Journalistoo fanaŋ buka malu. Haa, bari i ye a dindiŋolu saayiŋ keebaayaa keta dindiŋolu, maybe i diŋolu te lafi la pour ŋa i kuwo kono tandi. Bari nte ŋa a je le. I bee taa. Haa, n te a tandi noo la kamera, bari nte ye a je le. Bari ɲiŋ mu n na life. Niŋ i naata ɲininkaa, i si a yitandi noo ko a be teŋ ne, fo i te wo fo noo. Bari ŋa i kuwo je le, nte ŋa a je le, i ye a ke ɲaameŋ. So, i ye a ke ɲaameŋ, i ka muŋ ne ke nuŋ i kuwo to, meŋ ye kuraŋo, kuraŋo. I ka kuraŋo le bula jee. I ka kuraŋo le siti n tewo la jee, ŋa a bula n sinkumbaa la jaŋ. I ka a bula i sinkumbaa la. I ye a ke i tewo to. Then kuraŋo wo le ye kuwo ke wo ɲaama. Wo le ka Ousainou Njie fanaŋ. Ousainou is very dangerous. I ye Ousainou ka kidi kuŋo taa ka a lipa, lansaroo la a naata 7. Ŋa n na montoroo jiibee. N be siiriŋ. Ŋa a jiibee 7 ne. I ye a samba naŋ. I ye Ousainou ɲaa muuri. I ye a siti i la ɲiŋ ɲoŋ funko kuŋo le ka loo ka yusu, ka Ousainou ka a dampu, a kenoo koto, a keeyaa ka Ousainou Njie, ite fanaŋ siŋo, i ko wo tumoo alimaamoo maanee. A ka i dampu i siŋo to, a niŋ a la samatoo. Kaafuɲaalu to keebaa jankadiŋ ne. Keebaa kendoolu be siiriŋ. Niŋ meŋ lafita kiyamaani faa la, i ye naa nte alimaamoo maanee maa. Nte le tambita kiyamaani. Ate le barama i siŋo to teŋ, alimaamoo maanee, wo le siŋo dampu fo a bee keta teŋ. I moo jamaalu le, i ka naa le i ka i landi, i ka i tunkaŋ. I ka i landi, i ka i tunkaŋ. Bari de, a ko jaaka moo bee de, moo jamaa be a jiibee kaŋ, bari bee ko i be a fo la sorry. I ko a kuwo balafaa warata baake le. Baabi, a felentiŋ saayiŋ, i ye a je meŋ na ko, a la kuwo semboo warabaata le, a be ɲaamiŋ faŋ, doolu be a fo kaŋ i ye a naati jaŋ puru a ye taa kiitiyoo la. Doolu be a fo la ko i ye a tinna, meŋ ye wo fo, wo moo kuruŋo le, Wajee Jallow le ye wo fo. Wajee Jallow. Ate le faŋo ɲiŋ force. I ye a je le, ate le ɲiŋ kuwo tiɲaa aniŋ Sirifu Juba. Wajee Jallow. Haa. A ye wo le tiɲaa, coalition o. Haa, haa, ɲiŋ coalition foloo. Haa, itolu le ye a tiɲaa, aniŋ Sirifu Juba. Haa, itolu le maŋ soŋ Dabo la kuwo la wo waatoo. Moo bee ko Dabo ye tambi. Itolu le bala. Niŋ i ye a moyi i be tambi la, moolu le sonta. Wo le Dabo la coalition foloo ti. Ousainou Darboe la coalition foloo ti. Saayiŋ saayiŋ faŋ, n si Ousainou la namba, n si a fo, 99 99 11 5 88. Wo le Ousainou Darboe la namba ti. Haa. Ŋa a je le i ye diŋo too laa a la, a ka munta i la moo le ti. N na moo le. N niŋ a faa faŋ kafuta Numu Kundaa daa. Nuŋ ɲiŋ sunkara ye sukuroo naati. Haa, sukuroo naati. Kiliŋ fanaŋ, n na sukuroo samba naŋ aniŋ n na kodoo. Haa. Saayiŋ a ka munta saayiŋ ite, i be a fo la i siyo be sanji jelu? Nte bii n siyo taata, ŋa sanji 80 baŋ. Sanji 80? 80 years. Haa, saayiŋ m be sanji 90. Saayiŋ i be about 90. Haa, 90. Bari kabiriŋ i ye ite bula, wo niŋ ite la taamabaliyaa, a duration o keta how long ne ti? Kabiriŋ i ye bula doroŋ ne i maŋ taama? Kabiriŋ i ye m bula doroŋ, n maŋ taama noo. Kabiriŋ n naata, kabiriŋ n naata. Sanji 20 niŋ feŋ. Haa. I maŋ taama kabiriŋ Yaya Jammeh. Kabiriŋ i ye n kendoo le muta, i ye n siŋ kendoo le muta, m be taa niŋ naa la. Haa. I la mutoo wo le ŋa n keŋ, aniŋ i ka liparoo meŋ ke. Nte fanaŋ biriŋ n baamaa doomaa ye a fo n ye, i lafita n je la. N ko a ye ko n bisita ɲaa wo ɲaa, fo n si naa n danku i la. N fanaŋ kontaanita baake ka naa, wo naŋ ko Seni ye ŋa naa ɲoo la. A fanaŋ mu n na colleague le ti, ate be GRTS, Seni Marena. Ate le ka Barrow interview, aniŋ a ka tara kuu jamaa ke kaŋ. I ye a moyi le n ko, ŋa a fo i ye ko, nte le ye a fo i ye n ko suutoo taamoo, i si a bula niŋ i bi taa i niŋ moo ye taa. Inshallah. Hani saayiŋ moo jawoolu be. Nte fanaŋ be a kata la niŋ n na camera ye n na sii n na kacaa, because Barrow ka tele jiibee, niŋ a ye i je, a fanaŋ si kuu ke noo le meŋ ye a loŋ ko a be maakoyi. Barrow maŋ ke moo kuruŋo ti, moo kende le mu. Ali ŋa a nooma, nte ye wo le soto. Ŋa a fo nte be ɲaameŋ, ko m be bataariŋ, wo nte de, ŋa tooɲaa fo ali ye. Mandinkoolu, niŋ ali foota Barrow la, ali la duniyaa tiɲaata. Haa. Niŋ ali foota Barrow la, ali ye nonsense ke fo Barrow fanaŋ bota, moo bi naa sila, wo le be tambi la Yaya Jammeh. N si wo fo ali ye. Nte Bakary Mansakunda le ye a fo ali ye. Nte maŋ sila moo wo moo la. Moo bee bota jaŋ ne, n kiliŋ ne be siiriŋ. N na ɲiŋ musoolu kobita. N ko i ko, i yamfata le, ali taa. Niŋ Yaya, niŋ a be bomoo fayi la, a ye naa fayi n na buŋ kono jaŋ. Ɲiŋ Tabakoroo a bee taata le, bari nte siŋo maŋ bo jaŋ. So alo kabiriŋ a ye baŋ a ko a te bo la mansayaa la, wo bee ye tara jaŋ ne. Aduŋ i siita le, moolu be finti la, Bakary Mansa finti. Moo buka Yaya Jammeh kumoo fo nte la ɲiŋ siyoo kono. Nataaloolu jiibee, i ye i jiibee. N ye nataaloolu je le, duŋ kabiriŋ, i ye a loŋ niŋ ite mu nuŋ doo ti, because ŋa a je le a siyaata, moolu mennu ye a loŋ ko biriŋ a ye i toorandi, i silata. Bari ite biriŋ a ye i toorandi, i ye i diŋo too laa Ousainou Darboe la. I la buŋ kono nataaloolu fele jaŋ, jaŋ bee mu Jawara le ti, Ousainou Darboe, Barrow. I ye a loŋ wo to niŋ i mu doo ti, i fanaŋ si sila nuŋ, i ye kuwolu faliŋ. Fatoumata Jammeh, n na wo bukoo samba naŋ. Teŋ nuŋ i si sila nuŋ de, i ye kuwolu faliŋ de. I fanaŋ ye toon. Nte bota Sankara Maroŋ ne bala. Sankara Maroŋ. Haa. Nte yelema wuloo bee mansa le ti Baribuku. Wo le ye a tinna i ko n ye Bakary Mansakunda. Fo i ye a miira Jawara la mansakunda. Wo ye nte tara mansa le. Nte mu Sankara Maroŋ ne ti. Haa. Mansa 17, wo le mansayaata n na suwo kono. Mansa 17. Haa. Jaajari mansakunda. I ko Baribu mintoo le mu? Baribu Jaajari. Jaajari. Haa. Bukoo fele. Nanti. Jawara la bukoo ɲiŋ. A baamaa. Jawara baamaa le ɲiŋ ti, haa. Mama. He has very good memory. Ɲiŋ buka ɲina de. Jawara le ye ɲiŋ bukoo dii. Haa. So ate fanaŋ maŋ ɲina i la. A be saayiŋ saayiŋ niŋ ŋa a kumandi a be danko. N ka taa le, niŋ ŋa lookuŋ 2 sii, n ka taa yaala. Niŋ a ye kacaa, i ka n sika le, i ye n bulandi. Motoo kono. Haa. I ye i samba faa yaa. Haa. I ka feŋ ne jiibee bukoo ɲiŋ to? N faŋo nataaloo. Haa, i la nataaloo be ali bukoo kono. A fele. Haa, ite le mu ɲiŋ ti. Haa, nte le mu Bakary Mansakun. Sir Dawda mu ɲiŋ ti. Haa, fele a ye ke bukoo ɲiŋ to, haa, a ko Bakary Marong, PPP militant. Haa, fele Jawara ye ke jee le. Jawara maŋ ɲina de. A maŋ ɲina i la. Haa, Jawara la ɲiŋ bukoo de, a maŋ ɲina i la jee. Bakary Marong, PPP militant. Haa, ko i mu militant le ti PPP jee. Te UDP la baramaa baa le. Haa, la baramaa. Support. Yes. Bari Bakary Mansakunda, kabiriŋ Yaya Jammeh, Jawara bondi Mansakunda, sanji 2 kooma, ite niŋ i la moo kotondaalu wulita, ali taata American Embassy, aniŋ British Embassy. N taata jee. Fo tumoo i maŋ a loŋ ko Yaya Jammeh mu moo meŋ ti, a si ali faa noo? Haa, ŋa a loŋ, ŋa niyo le laa. Ŋa niyo le laa fo, puru n na bankoo ye bo bataa kono. Ŋa niyo le laa. N na ɲiŋ musoolu faŋo fele, n bi taa nuŋ meŋ, wolu niŋ fatara dendikoo, aniŋ n na safoo, i ye bo, n ko n bi taa, n niŋ Jawara be diyaamu la. Niŋ Ala ye a ke, niŋ BBC be diyaamu la, niŋ Jawara faŋo be diyaamu la. N lafita bankoo be laaɲaa to, a ye bo jee. Nka tula nde Yaya Jammeh wo time a dangerous tara ka moolu. Nte jaŋ, ɲiŋ Tabakoro jaŋ, Banjul jaŋ, nte dammaa, i ye nte dammaa le muta jaŋ. Nde ye ali muta, baawo moo doolu fele saayiŋ ne i bi naa kaŋ, mennu naata saayiŋ, m be a fo la le ko m be daameŋ teŋ jaŋ, Tubaakoroo le niŋ Bakary Mansakunda le be jaŋ, Bakary Marong, PPP militantoo le nuŋ, kabiriŋ Yaya Jammeh naata itolu le funtita naŋ ka taa British Embassy aniŋ American Embassy ka a fo ko i maŋ lafi Yaya Jammeh la jaŋ. A ye funti jaŋ. I ko a ye funti jaŋ. Kabiriŋ i ye wo fo, i ye itolu bee muta, i ye itolu 25 le muta. Kabiriŋ i ye i muta, i ye i lipa le, i ko Almaamoo Maane ɲolu bee damfu la, biriŋ wo to fo saayiŋ, biriŋ i ye a bula, about 18 months, a ye wo le ke jee kari 18, a ye wo le ke mutaroo to, kabiriŋ a funtita, hani saayiŋ a buka taama noo koteŋ. Doolu fanaŋ, wolu faata le, a ko Ousseynou Njie, wo ye itolu tara jee le, biriŋ i ye wo bula kari kiliŋ koolaa wo faata, OJ Jallow fanaŋ ye tara jee le. A ko bari MC Cham. MC Cham, MC Cham wo fanaŋ ye tara jee le, bari a ko time wo i ye lipa kende ke le, i ka i damfu nuŋ siŋolu to, i be kuwolu kiki la, i be kuraŋo bula la i baloo kono, wo te. Haa, i naata naŋ nte bondi moolu kono. I ye nte kiliŋ. Ka n lipa, ka n sindi kalaasoo kono. Ka i sindi kalaasoo kono? Haa. Yaya Jammeh wo bee ke? Ka buŋo daa tawu. Ka n kiliŋ tu jee. Allahu akbar. Bari saayiŋ duŋ wo to, ite be muŋ ne fo la, message o meŋ fo la moolu ye, because alitolu taata through meŋ na a warata, tooɲaa leŋ Solo Sandeng ɲolu fanaŋ taata meŋ na a dimita le, alitolu fanaŋ taata meŋ na a dimita le, moo jamaalu fanaŋ ye niyo laa, puru ka a je ko Yaya Jammeh bo ɲiŋ bankoo kaŋ. So, moolu mennu ye a loŋ ko i be jiibeeroo la, a siyaata baake le, kara wo kara moo bee be jiibeeroo la, duŋ saayiŋ, mansakundaa kutoo naata le. Bari wo fanaŋ, ŋa a je le saayiŋ democracy leŋ, moolu be kumoolu fo la, kumoolu siyaata. Ite be muŋ ne fo la Gambiyanoolu ye? Nte be meŋ fo la, i si a loŋ ko Barrow, Ala le ye a dii n na. Barrow, Ala le ye a dii n na, foroo le mu. Kabiriŋ a be duŋ na ɲiŋ mansakundaa, a niŋ a la koridaalu dunta, a niŋ a la sotofeŋolu dunta, duŋ a maŋ ke ko a ye bankoo la kodi le suuɲaa, a niŋ wo le naata. A ye bankoo je siloo meŋ to, wo le ye a wulindi. Bankoo be ɲaa jawolu to, niŋ i ye basoŋo feene, niŋ i maŋ a wulindi a ɲaa ɲimmaa la, a buka naa. Wo tuma Gambia be a ɲaa jawolu la. Barrow le ye a bondi jee aniŋ Ousainou Darboe. Ousainou Darboe, wo le mu a faa ti, wo le mu a baa ti. Kaatu ko Ousainou Darboe le ye Barrow samba politikoo la. I ye a moyi. Barrow maŋ a faŋ samba, Ousainou le ye a pick. Ko foro diŋo le mu, moo le mu, n be kuu wo kuu to, niŋ ŋa a samba jee, a be n support la. Duŋ hani saayiŋ, Barrow be wo support kiliŋo le. Barrow maŋ Darboe muta caakaani kuwo la. A muta le ko a baa niŋ a faa le. Haa. Nte Ousainou Darboe niŋ a faa kafuta le. Numukunda Jaabo. Wo tuma PPP be looriŋ. N niŋ Sandunkoolu la député Musa Darboe. N niŋ wo le ka taa. Niŋ n futata Bansang, ŋa a gindi jee, ntolu ye tenteŋ ŋa taa Sandung. Wo tuma ali maŋ wuluu. Saayiŋ m be a fo la i ye abaraka, n fanaŋ kontaanita. Kana abaraka foloo. Kana abaraka foloo. Moolu meŋ, ɲiŋ seefu kuntaŋolu meŋ ne siita, alikaali kuntaŋolu meŋ ne siita Yaayaa la mansayaa la. I si a fo i ye i bee bondi. Hani saa wolu le be duuma, wolu le ka kuma kuruŋo dii moolu la. Niŋ i maŋ wolu loŋ, i te i loŋ. Ɲiŋ alikaali kuntaŋolu, Yaayaa ɲiŋ alikaali kuntaŋolu meŋ toloo, aniŋ ɲiŋ seefu kuntaŋolu. I ye i bee bondi. Yaayaa seefu wo seefu bondi duŋ Gambia jaŋ alikaaloo, i ye wolu bee bondi. Haa, nuŋ to wo maŋ soto. I ka a fo le i ye karte fayi i ye sii. Bari Yaayaa la kumandaŋolu le ka taa i ka alikaaloolu toloo aniŋ seefoolu. Nuŋ to wo maŋ soto. I si i bee bondi, hani saa moo kuruŋ a buka kenke. I ye wo kumoo moyi le. I ye wo kumoo moyi le. I buloo be wo kuŋo to. Seeni. I buloo be wo kuŋo to. Lumeŋ faŋo ali be mitiŋo la, niŋ Daabo be mitiŋo la jaŋ. Daabo ye muŋ ne fo i la kuwo to? A maŋ a fo moo kende le mu wo ti. I ye a moyi, i si tu la kendeyaa kaŋ. Moo te feŋ dii la i la, niŋ a maŋ ke Ala ti, aniŋ kiilaa. I kana i la kodi dii moolu kuntaŋ. Niŋ i baa niŋ i faa be baluuriŋ, i ye wolu nooma. Nte ye n baa niŋ n faa bambu le. Wo le neemoo be n kaŋ. Niŋ n na kumakaŋo jaayara kole, i si a fo, nte diŋ maŋ tuusi dookuu n ye de. Ŋa meŋ dookuu n baa niŋ n faa ye, n faa ye meŋ duwaa n ye, aniŋ n baa, wo kayiroo le be n nooma. Saayiŋ janniŋ n be taa fanaŋ, mansakundaa fanaŋ, ite be yaamari la muŋ ne, parce que i ye a loŋ, mansa fanaŋ, niŋ Ala ye i ke ɲaato, fo i si ke muɲalaa ti. Ŋa a je le saayiŋ WhatsApp groupoolu siyaata, moolu si wuli faŋ, i ye bula Barrow la, i ye bula Darboe la. Bari fanaŋ niŋ Ala ye i tambindi ɲaato, i ka a bee le mara. So, saayiŋ ite be muŋ ne fo la mansa ye, pour a fanaŋ si continuer ka i jii? Ŋa a loŋ ne moo tenkundiŋ ne, bari a si continuer ka i jii. Hani niŋ a ye jii kotenke, a be faa la. Nte maŋ soola wo kumoo. Barrow niŋ a ye jii kotenke, woto Gambia te taa, Gambia be tiɲaa la. Nte fanaŋ ye i jaabi wo la. Bari saayiŋ moolu mennu ye a loŋ ko i be WhatsApp o kono, i be kumoolu fo la a ma, i be bula la a la. Pour wolu la kuwo be wolu la, pour a fanaŋ si a loŋ ko mansayaa maŋ diyaa, niŋ i ye i tambindi ɲaato, i ka moo bee le mara. So doolu bi jee fanaŋ fo i si ɲaakaasoo le, a maŋ diyaa. Bari kaloo, jene be Yaayaa la time le, i be Yaayaa neŋ na. Hani i ka a ke le, bari meŋ ye a ke wolu be faa la. Hani mutaroo dammaa nte, i be faa la. Bari saayiŋ Barrow ye démocratie le naati. Démocratie le. Démocratie duŋ maŋ diyaa. Démocratie, bari doolu nte wolu tu noo la jee. Doolu nte wolu tu noo la jee. Bari hani saayiŋ doroŋ si yamfa ŋa domaŋ domaŋ ŋa. Hani yamfa te wo. Nte maŋ soŋ. Yaa, ntolu mu activistolu le ti. Nte maŋ soŋ, bari nte maŋ soŋ wo la. Ntolu ka a fo le ŋa yamfa domandiŋ. Nte maŋ soŋ wo la. Nte maŋ soŋ wo la. Niŋ Barrow sonta wo la, Darboe sonta wo la, Gambia be tiɲaa la. I maŋ Jaliba moyi a ko Gambia la Nelson Mandela. Ko Jaliba Darboe, Gambia la Nelson Mandela. Saayiŋ wo to, m batu ŋa ne bula, moo doolu bi jee, wolu ko itolu ye Suruwaa kaŋo le moyi, doolu be a fo la Angale kaŋo, bari i ye a loŋ, fele, i ye a loŋ nte mu ɲiŋ na boss le ti, nte mu kiyanko le ti. So, wo la naŋ ko batu ŋa badi buŋ kaŋo, ŋa naa Mandinkoo fo. Wo le ye a tinna, so, mennu ko ŋa Suruwaa kaŋo fo, ali se m baa la wo to fo waati doo. Waati doo kote. Bari hani saa, n na foro musu fuloo be jaŋ ne. I ye meŋ ye nooma, i fanaŋ si naa i ye diyaamoo fo. Nte fanaŋ be musoolu kono le. Bari nte maŋ sukuru je ko. N maŋ feŋ je. Ɲiŋ musoolu be ɲiŋ buŋ kee kuriŋo kono. I be ɲiŋ buŋ kee kuriŋo kono, leeda siiraŋolu fele, nte maŋ feŋ je. Ali ɲanta diyaamu la. Fo i ye naa. Ali naa, ali be diyaamu la. Ali naa, ali naa. Kiriŋ ye naa, ali naa, wo le beteyaata. Ali naa, bari saayiŋ itolu be ɲiŋ buŋ kee kuriŋo kono, leeda siiraŋolu be jee, i ko nte mu maaɲoo ti, nte maŋ feŋ je. N maŋ sukuru je. N maŋ feŋ je. Hani nte kay m be bo la futuwo to. Saa Dawuda ye n kili jaŋ. A be London tumoo la meŋ. Bii le m be wo fo la. Kiliŋ maŋ wo loŋ. Moo maŋ wo loŋ. A ko n ye ko Bakary, moo bi naa, a niŋ i la tikeetoo bi naa, i ɲanta taa la Maka. M be Gambia kodoo. Ite si nte kodi ɲaama. I la musoo, ko i maŋ lafi diyaamu la. Ok, thank you, ali taa, ali taa. A ko ali ye taa. I ye a moyi, Saa Dawuda ko n ye ko, i lafita i ye taa Maka. M be moo dii kii la naa, niŋ i la tikeetoo bi naa. Gambia kodoo, ŋa sterlingo meŋ dii i la. Niŋ i ye a faliŋ, a bi taa Gambia kodoo 200,000. I ye a moyi, wo mu i la pocket money. N ko a ye ko Saa Dawuda, nte maŋ soola i la wo kodoo la a muta jee. N ko a ye n soolata, i ye bo sumayaa kono, i ye naa Gambia jaŋ. A ko n ye, i ye muŋ siloo soto a la, n ko a ye nte ye siloo soto a la. I bi naa meŋ na. Ŋa sariyaa le fo a ye, n ko a ye ko, niŋ i ye a bo a raamisee, a ɲoŋ ŋa raamisee, n te wo fo la. N te wo fo la. Wo naati. Ŋa wo tu jee. Bari nte fanaŋ ko suutoo funtoo n kana a ke. N soolata le, ŋa a loŋ meŋ be keriŋ, n be noo to le. N be noo to le, bari n na kuma kaŋ ka taa moo kendoolu yaa. Kabiriŋ jaŋ fo Fuuta kono, ka taa fo Saheli kono, fo duniyaa daa wo daa. Ŋa moo kendoolu soto le. Haa, niŋ meŋ ka diyaa. Woto sa abaraka. N be a fo la i ye abaraka, moolu bee be jiibee la, Amerika wo, Angleterre wo, Gambia wo, karoo bee la. N na diŋolu meŋ be London, aniŋ mennu be Amerika. N ka Saja Maro ɲolu je le de, moolu be a fo la i ye Saja, n kontaanita, n maŋ a loŋ ŋa mere. N diŋolu le wolu bee. Saja, haa. Ŋa a je le moolu be a fo la i ye Saja, n kontaanita baake. Jaman na moo naani le be jee, Suusi na moo fula, London na moo fula le be jee. Wolu mu diŋolu le. Haa. N kontaanita baake de, parce que i ye meŋ fo, Seeni Marina fanaŋ ko a be a kata la le GRTS. Wolu fanaŋ niŋ i la kamera, because biriŋ nte naata jaŋ ŋa kacaa dati doroŋ, wo le to le n ko i ye m batu ŋa ɲiŋ kacaa record. I ko a beteyaata baake le, i ye a loŋ moo jamaalu maŋ ɲiŋ loŋ. Ko 1996, kabiriŋ Yaya Jammeh naata, a ye ɲiŋ ne ke alitolu la nuŋ, fo ali buka taama noo koteŋ. 20 something years, hani saayiŋ i buka taama. I ka kuraŋo bula nuŋ jaŋ. Allahu akbar. I ka kuraŋo bula jee wo la, haa, i ye a bee jani. Saayiŋ hani ko m be kuu la, niŋ ŋa jiyo ke m bala, a ka bo, n ye dimba le. Niŋ i ye jiyo ke i bala, a ka jani le. Ala beteyaata. A si bii, m be ɲiŋ faliŋo meŋ kono teŋ, a keloo meeta le. Anduŋ alitolu fanaŋ bulata moolu kono le, meŋ ye ɲiŋ faliŋo ke le. Alitolu le ye a commencé. Alitolu le ye a commencé. Ɲiŋ faliŋo de, alitolu le ye a commencé. Because kabiriŋ Yaya Jammeh naata wo waatoo, moo jamaa bi jee kontaanita le, because i ko a ye Jawara konte, because Jawara be corruption o le ke kaŋ, a maŋ taa niŋ siloo la, moo jamaa ye a muta. Bari moo dantaŋolu, ite bulata mennu kono, wolu loota le, i ye a loŋ ko Yaya Jammeh maŋ ke moo kendoo ti. Kabiriŋ a naata foloo foloo, ite mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko i bota wo kalama. Jawara la kodoo meŋ ye meŋ tara jaŋ. Yaya Jammeh ka ko ate, a maŋ soola tubaabu la, a te tubaabu donto la. Kodoo meŋ be jee, sterling meŋ be jee, German mark meŋ be jee, London na kodoo meŋ be jee, Amerika la kodoo meŋ, ɲiŋ ye wo je tuma la meŋ na i bee ketuta le. I bee ye kodoo suuɲaa. I ye kodoo suuɲaa. Fenke, Jallo, fenke. Ibu Jallo. Ibu Jallo niŋ wo kodoolu taa. I bee mawonto ye kodoo meŋ suuɲaa, i ye a dii Ibu Jallo le. A taata. Ibu Jallo fanaŋ ye doo suuɲaa wo kodoo. Wo kodoo be London, a maŋ naa. London ye i buloo laa wo kaŋ, n maŋ a loŋ fo i ye wo kalama. I be a murundi la naŋ. Haa, moo sooneeyaa. Moo jamaa le be i la kacaa lamoyi kaŋ de, duniyaa bee le be a lamoyi kaŋ. Donc, itolu ye ke moo, i ko i mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko mansakundaa ɲanta ka i maakoyi le. I mu moo le ti fanaŋ meŋ ye a loŋ ko i ye a kata baake Gambia la keloo to le ka a je ko n na democracy soto ɲiŋ bankoo kaŋ. So, Gambia te ɲina la i la niŋ Ala soŋ. Maŋ n ka kumboo bari ŋa a je meŋ keta bankoo kaŋ. Moo maŋ a ke. Yaya maŋ wuluu jaŋ, bii n si wo faa. Yaya Jammeh maŋ wuluu jaŋ, nte Bakary Mansakunda le ye a faa. Yaya Jammeh wuluuta Casamance. I si Casamance. Noto citizen Gambia. Man, before they do anything, better contact yourself, use your common sense. You can know what is the work. M fanaŋ nene ɲiŋ moyi le ko a maŋ ke jaŋ moo ti. A maŋ wuluu jaŋ. Nte ye a fo i ye, a maŋ wuluu, nte Bakary Mansa, a fo i ye Bakary Mansakunda, a maŋ wuluu jaŋ. A maŋ ke, wo le ye a tinna a ye maaɲaa meŋ ke, a maŋ ke. Seni, kanoo ke, niŋ wo nta kumboo la, moolu meŋ be damoyiroo la, bee be kumboo la faŋ. Moolu mennu be ko niŋ diyaamuta baake a be kumboo la. It's very sad, it's very sad, you know. Mennu be damoyiroo la, nte ye too moyi le janniŋ ke je, bari bii n felenti niŋ i be siiriŋ. Ala niŋ faatu, you know, n be kacaa kaŋ, you know. I ye a loŋ ŋa a fo i ye, n ka a fo Seni ye, n ka a ye ko bii somandaa biriŋ i ye n kumandi ko ŋa naa. N be kuu wo kuu la, nte la schedule o, moolu faŋ, n be meeting la faŋ, bari n bota jee le n naata i jiibee. N ko fo n si naa futa, biriŋ i la telefonoo sika, nte de waati wo waati, niŋ i ye telefonoo sika, niŋ i ye n call doroŋ n bi naa i jiibee la. N na ɲiŋ bita musoo le ka n sika. Ɲiŋ, n diŋo la musoo le. I diŋo la musoo? Wo le ka n sika. Wo le ka i sika, i saŋ. A fele, wo le tambita de. Bita kasa. Naa. Naa. Binta. Ɲiŋ ne mu, i maŋ a je, ɲiŋ ne na soo maanoo bee baŋ. A ba, a ko ite le ka soo maanoo bee baŋ, Binta. Ba, ite le ka a sika, i ka a maakoyi. N na musoo le maŋ wo loŋ. I buka a domaa kooma. Bari buŋ koo le mu. Nte ka a loŋ ne. A ka i maakoyi. Bari Paa Biya, baraka. Saayiŋ n si naa bondi kamera to, ŋa kacaa domandiŋ, itolu fanaŋ si naa taa. Bari Ibrahima Congan, Congan. N ko i ye Congan, remember. A fanaŋ fele, a be jiibeeroo la, a be video ɲiŋ jiibee kaŋ. A ka a be a fo la baraka. N fanaŋ be a fo la baraka. Yes, so Seni will try to explain to those of you who do not speak Mandinka. Seni, if you can just summarize it for them. For those of you who cannot speak Mandinka, we are here. We are right with Bakary Mansakunda Marong. Bakary is among a few Gambians who stood against Yahya Jammeh dictatorship at the peak of the revolution, the so-called 1994 revolution. I am seeing a charge sheet here. Bakary was indicted along with 25 people for marching and protesting against Yahya Jammeh illegal takeover in '94. Two protests were held separately. One was held at the American Embassy in 1996. Another one was also held at the British High Commissioner in Fajara. Among some of their demands, Bakary was with 25 others with a placard saying, "We want Jawara back. You know, we don't want any dictatorship." So he was arrested and then charged for sedition and also for bringing conflict into the country. And then Bakary was detained for 18 good months without a charge. And during his detention, they were seriously tortured. According to him, he was, you know, he was tortured with, he was electrified. You know, electric button kind of was placed on him. So it was a very, very sad ordeal that he narrated to us. And now Bakary is here witnessing the new democratic change. He's calling on he cannot walk. He cannot walk. You know, at the moment he's disabled. He cannot walk. He's here, and then, you know, he really needs support from, you know, the government, private individuals to come to his aid. You know, it's a very, very sad story. So briefly, he was trying to tell us what happened in '96 and where he is today, and then he's still, you know, struggling very hard to ensure that Yahya Jammeh is brought back to justice. This is a book Jawara wrote, and then, you know, he acknowledged Bakary in his book. You can see one of the picture is here, Bakary Marong, PPP militant. So you see, Jawara himself know the role Bakary Marong play to ensure that, you know, there is democracy in this country, there is peace and stability. But criminals like Yahya Jammeh, you know, had to, you know, damage Bakary, and that is what he is currently facing. He is physically challenged because of his detention and because of the maltreatment he endured during his course of arrest. Kabiriŋ Saa Dawuda, a be kendeyaariŋ, a faŋo le ka taama ka naa i yaa. I ye ɲiŋ portaloo je, n naata ɲiŋ siiraŋo le kaŋ. Ɲiŋ meŋ jete. Saayiŋ a buka naa. Yaa. Jawara, wo tuma fanaŋ be feŋ keriŋ, a be kendeyaa, wo ke noo nuŋ, saayiŋ a tara a maŋ kotoo baake. A ka naa nuŋ jaŋ ne, a fele a ye ɲiŋ nataaloo ke i la saaloo le kono jaŋ. Ok, saayiŋ wo to m batu ŋa i bula, ŋa naa video laalu bula, mennu be jiibeeroo la. Gambiyanoolu, so ali ye a moyi le, n ka a ye ko mennu ye a loŋ ko i be Barrow niŋ Darboe bula la mansakundaa la, a ko niŋ Barrow muɲata koteŋ wo to a si faa. A ko parce que a kaaɲanta le saayiŋ, a ko moolu si a talaa, i ye kumakaŋo moyi i be a fo la mansa ye, a ko n si n hakkiloo tu wo to baake fo wo nte. Ok. So saayiŋ mennu bee be jiibeeroo la wo to, n si i bee kontoŋ, mais i siyaata baake, diŋolu fanaŋ. Alkaaloolu mennu be jaŋ aniŋ seekoolu. Mennu laata Yaya kaŋ, m maŋ a fo i ye meŋ, itolu niŋ ɲiŋ siiriŋo ye meŋ toloo. Yaya la toloo seefoolu aniŋ alikaaloolu ye i bee bondi. Ok. Saayiŋ mennu be jiibeeroo la, i be mun ne fo la, mennu be online saayiŋ saayiŋ i be jiibee kaŋ? M be a fo la i ye, moo wo moo naata Gambia diŋo la, a Suruwaa, Mandinka, Fula, a Joolaa, sii wo sii niŋ a be Gambia, m be Barrow nooma. M be Barrow nooma. M be Barrow nooma. Barrow niŋ a faa, wo le mu Darboe ti. M be i nooma. I ye meŋ fo n ye, wo le ɲanta ke la bankoo kaŋ. A baraka baake, a baraka. Ok, so, pour wax rek suñ mbokki olof yi, ñi nga xam ne olof lañ dégg, Solomon Bai fana ka be kontoŋ ne, maa je Tamsir Mbay meŋ be koɲo kaŋ jaŋ ne, ɲaato jaŋ ne. A diŋo haa, ka fana be jiibeeroo la. Bii kay Tubaakuruŋ koolu bee fele online saayiŋ. Waaw, kon call. Kon di leen wax rek ne dañ ñëw fii si këri Bakary Mansakunda, comme ni ma ko waxee gannaaw tey suba bi ma koolee téléphone ne daf ma bëgg a gis, ma dal di ñëw seet si ko. Ñuy waxtaan, mu may wax li nga xam ne moo ko dal si time Yaya Jammeh bañ ko jàppee woon 1996. Ñoom dañ demoon si British Embassy bi ak American Embassy, dal di fa def, taxaw fa daal ne ñoom bëgguñ nguuri militaire, ñoom dañ bëgg a Yaya Jammeh ñëw. Bi ñu waxee loolu si lañ leen jàppoon, dal di leen yóbbu, tëj leen, teg leen benn place, 18 weer, 18 months lañ leen jàppa, di leen dóor, di jël ay courant di ko dugal seen yaram. Mu ne bi loolu xewee ba tey moom mënut a dox, moom dafa toog benn place. Ku mel ni Ousseynou Ndiaye di papi Honorable Touma Ndiaye, mu ne kooku tamit bokkoon na si ñi jàppoon. Moom biñ ko bàyyee benn weer si la génn àddina, mënu koo muñ parce que dóor bi métti woon na. Mu ne ñeneen ñu bari ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon, ñoom ñëpp génn nañ àddina, waaye moom mu ngi fii ba tey, mu nga toog, waaye mënatut a dox depuis biñ ko bàyyee ba tey, moom itamit doxul. Kon loolu la doon wax, di wax ne Yankuba Touré naata n diŋolu muta jaŋ moo fula. Mu ne Yankuba Touré ñëw na jàppa doomam yi, ñaari doomam. Ka Ousainou Darboe, Ousainou ɲininkaa, ate faŋo le mu n na lawyer. Mu ne Ousainou Darboe mooy woon lawyer bi Yankuba Touré jàppee ñaari doomam yi. So, NIA itam wax na ne ko tuta Fodé Barry. Fodé Barry, wolu le fanaŋ naata a muta nuŋ. Aniŋ Daba Mareh. Ak mu ne Daba, ndem si Yàlla Daba Mareh. Daba Mareh na le mu i la ɲaatonkoo. Mu ne ndem si Yàlla Daba Mareh na, moom itamit moo ñëwoon jàppa ko. Ki nga xam ne nag moo doon kick tànkam yi, mu ne mooy di late Almamo Manneh, moom tam moo doon kick tànkam bi. Woto m be a fo la a baraka, saayiŋ n si ɲinnu bula itolu ye taa, ntolu ye n na kacaa labaŋ fo wonteŋ? Yoo, ok, a baraka.